O, pa de si bre Danilo kućo stara. Pa gdje si Stefane, pa gdje ćeš ti u ovu šumu? Ma eto ja pošao da ulovim nešto da se natakne na ražanj. Ama znao sam ja da si ti pravi djetić koji će da ulovi nešto za svoju djevojku. Pa šta ćeš, mora da se nekako živi, jebem mu lebac. A zato si uzeo tu pušku. Ajme, šta je ovo? Ajme majke mi ide međed, moramo u onu pećinu da se sklonimo da ne izginemo. Jebote bre, vidi stvarno ide mečka. Bežimo tamo, pećina je ravno ispred nas. Evo nas još par koraka, samo daj bre brže malo. Jebem mu, pa ipak je to mečka. Ma znam, ali ne mogu ja toliko brzo da hodam, cipele mi mnogo teške. Ajde bre, ćuti i ubrzaj malo taj korak, pred ulazom smo. A znaš i sam, brate, da za nas u Crnu Goru vele da smo lijeni i da spavamo do podne. A ja bi najrađe u Ladovinu neđe zalego mene i da međed goni, ja se ne bi ustao do podne. Baš bre, tebi nešto govorim, a zaboravio sam pušku da napunim. Pa šta odmah to nisi uradio, da ne moramo da bježimo ođe, jebem te u usta, ona suva tvoja. A vidi ona dva jazavca, mislim ono koji likovi, naći kujiš ono buraz, likovi imaju puške i bježe od medvjeda, naći fakat ne mogu vjerovat koji ste vi jazavci, hehehehehehe. A koji si ti sad jađo i šta ti ođe radiš, zvučiš ko oni iz Zagreba, oni purgeri koji viću samo kaj ne i samo tako. Daj buraz, mislim ono kujiš glup si ko kurac, ali ono fakat si glup ko kurac i ti, taj tvoj friend, mislim ono lik ima pušku i bježi od mečke, mislim buraz, kaj vi brijete, daj ubi se ono. Nemoj meni bre te fore vaše da prosipaš jer mi je puška napunjena i mogo bi metak da te prosvira. Uostalom, koji si ti bre uopšte da se ja s tobom diskutujem? Daj lik ono fakat si jazavac, mislim bojiš se mečke, a mene bi prosvirao, pa mislim aj jak si faca, aj ja sam inače Mario, a ekipa u mom kvartu me zove Mario Pizdario koji se pokvario. Ajde Stefane, jadan smiri se, vidiš da nas samo podjebava. Ljudi, meni stvarno nije do zajebancije. Pa znate valjda zbog čega smo ovde. Ma ajde ekipa, samo opušteno, ja se samo malo zekam da popravim atmosferu. Ma u redu, malo smo napeti zbog međeda, izvini. Nego šta ćeš ti jađo ođe? Ma moj ujko inače ovdje prisutan Cope koji inače živi u Srbiji i ja dogovorili smo se da idemo u lovi na pecanje kad ja dođem iz Zagreba. Izvinite momci zbog ove neugodnosti, nisam se ni predstavio jer me ovaj moj ludi nećak molio da ćutim pa da on može da vas kao malo zajebava. Ja sam inače Jovan zvani Cope i od nekud ste mi vas dvojica poznati. Bome bre, i ti si meni mnogo poznat sad kad te gledam. Da nisi ti onaj Cope iz Alfanum postrojbi govorne sintetičke armije. Jeste bre, dobro se sećaš. Moj nećak je isto ušao u armiju kao junior, odnosno kao početnik. Zato se i nije usrao kad si mu pretio puškom. Blago ujki kad se tajni puške ne boji, ha. O, pa da sjećam se ja tebe, pa gdje si kućo stara? A evo mi isto pošli nešto da ulovimo pa da se onda nakrkamo i da popijemo. Jebote, ovdje je fakat zima za popizdit, dajte zapalite neku vatru kujiš ono je vlastite noge ne osjeća me. Druže, nemoj sad da budeš pičkica. Za ovakve stvari u vojsci dobija se šamar od poručnika i to posred čela. Ma pusti ga jađo, ima mali pravo, jebote, zima je ko da smo u Sibir došli. Ajde jadan kresni pa da zapalimo vatru pa da se što godi pojede. Taman čekaj bre da nađem gde su mi šibice, tu sam ih negde ostavio, jebale one sebe. Pa seo si na njih jadan. Ćuti bre, našao sam ih. Ajme druže, mnogo ti hvala, mi zaboravili šibice u kolima, nego šta će žene da vam kažu šta ste otišli. Ma, ja znam dobro šta će ona moja jadna da mi kaže. Gdje si jadan, poladila ti se jaja za večer, za koga sam ja to spremala? Buraz, ja ti ne bi bio u koži, mislim meni cura da odreže jajca i da ih spoha za večeru, kujiš ono je. Ma nisu jadan taj jaja, nego kajgana, ne bi moja mila to meni nikad uradila, ipak joj to treba da pravimo djecu, ha. Zato će ona moja Dana koja je mnogo stroga od mene kajganu da uradi A, znači ti jadan ne umiješ da praviš djecu, ha. Ja
fakat ne vjerujem koji si ti Šaban kujiš ono ne vjerujem. Ma samo se vi zajebajte, a kad nam dođe mečka ovde onda ćete svi da se userete u gaće. Budemo, da, a ti budeš prvi Dobro bre, oladi malo, pa nije ti ovo Zagreb. Šta bi oni tvoji rekli, kujiš ono Tako je, kaži ti njemu samo. Ma nema veze, dobar je on djetić, samo voli da zajebaje. Mada on je mnogo dobar dečko, ali ume bre mnogo da sere. Kujiš da ja ne serem, ti ne bi imal kaj jesti hahahaha, ma sve okej dečki, nemojte se vi ljutit na mene, ja sam takav, jebi ga, kog volim tog jebem. Da baš vidi se i na koga si. Ajde ćuti bre više. Okej ujak, mislim ono sorry, ne bum, više obećavam. Nek dečki jebote u ovoj prči i nema signala, kujiš ono, pustil bi nam neku mjuzu smoba. Jebi ga bre, mi smo u pećini i ovde moraš da živiš kao u praistoriji. Možeš da zaboraviš na internet, pa evo ja ni ženu ne mogu da nazovem. Pa šta nisi ponio onaj zvučnik na plavi zub ili kako se već to čudo od tehnologije zove, a i kopirao si nešto muzike na telefon, pa pusti s telefona jebote YouTube. Pa da fakat uvijek ponio sam si mjuze imam na SD kartici. Baterija mi do duše brzo crkava na tom Bluetooth zvučniku, album nekaj pustil, pa koga šiša. Ajde pusti jadan nešto da dere, samo nemoj one vaše što vi mladi slušate, onaj rap trap ili šta već. Ma ne brini se buraz Crnogorac, znam ja kaj stariji ljudi vole, pa delal sam kod DJ-a u jednom našem klubu kujiš ono Ajde jadan odvrni ga. Ekipa, jel ima kod vas koju pljugu da si zapalim, ostala mi kutija u autu, a moram zapalit jer bum popizdil. Mislim, sorry ono kaj vas žicam. A šta ti je to jadan? Šta je to pljuga? Ma mi tamo u Zagrebu za cigarete velimo pljuge kujiš ono, a hoću si zapalit, mislim ono, kriza me pere, živčan sam ono. Pa šta pušiš jadan, pa znaš da je pušenje štetno za zdravlje? Da, znam i da je zdravlje štetno za pušenje, mislimo ono ne. A šta jest, ljubi ga ujka pametnog. Jebi ga i ja isto zaboravio cigare da ponesem. Mislim, sad mi to kažeš ono Ma nemoj da se sekiraš jadan, evo ima čika Danilo cigaru, odnosno pljugu za tebe. Joj buraz, hvala ti fakaci friend, koliko mi je sad lakše kujiš ono. Ma nema na čemu jadan, samo ti uživaj, nego čope brate. Kaži bre. Imaš li ti jadan koju konzervu, mi nijesmo stigli ništa da ulovimo, zajebo nas Međed, jebo majku svoju. A vi bi šta bi naše komšije rekle zamezili. Ma da jadan, nijesam ništa jeo od jutros, kad ona moja žena jadna pravi kajganu za večeru, a ustaje u podne. Jebi ga da, ja sam uzeo samo bocu dunjevače, a hteo sam nešto da ulovim i ovde na ražnju da ispečem, ali jebi ga dođe mečkar. A gdje jadan pomenu dunjevaču, ma jebeš mezu de poturi to vamo da jednu na eks potegnem. Jebi ga dečki, hvala, ja ne pijem rakiju, ali ja si budem jednog pivka naslistio kujiš ono. Da, mi smo poneli 2 konzerve i gajbu lava. Istina, ovaj moj nećak sere da je njihovo osječko pivo bolje, al ko njega jebe bre, on svira kurcu. Ma ne, aš ti pojma uvijek kaj valja kujiš ono hahahaha. Daj meni to glava da vidim kako je to pivo. A glavno da ti znaš frajeru, ništa momci, vi popijete po jednu, ja ne mogu, ja ću sebi konzervu da otvorim. Pa kaj ne buš s menom jednog pivka namrknu lujko, daj neoj bit pizda. Ne bum ja nikaj pil, zajebi to kujiš ono. Joj, kako mi je smešno da ja Srbin pričam zagrebačkim dijalektom. A tek meni Crnogorcu kujiš ono buraz kaj si rekel bum te šupil, pak buš letel kak tiček hahahaha. Joj dečki kujiš ono niste duhoviti, daj dodaj mi tog pivkana, bum si ja rađe jednoga spil kak bi rekli naši Zagorci. Može dečki, a ja bum si spil jednu dunjevaču, jebal ga vrag črni. Ujebote šta je ovo srpski zagorski dijalekt. Hahahaha koji car, mnogo bre dobro umeš da pričaš zagorski. Al zato ti purgeru ne znaš pričat srpski, kujiš ono buraz i zato ćuti. Ajde jadan poturi tu dunjevaču, pak bume si spili kaj ne, jebal ga vrag. Daj ujko dodaj mi pivkana kujiš ono. Dobra. Kako dobro greje majku je poljubim, nego gdje si je nabavio jadan? Ma dok sam služio vojsku, GSA, dao mi drug poručnik. A jebo on sebe jadan, a meni nije htio da da, a i nijesam ga ni pitao. Pa ko ti bre kriv šta nisi? Ma znaš da se meni nije ustajalo kad bi bile vježbe. Jebi ga, to je kad ja noću spavam, a danju se odmaram od spavanja. Ujko daj meni još jednu pivu kujiš ono, nemaju oni pojma kaj valja.
Joj, vidi opet Međed, a gdje nas nađe jego Pazi, on medvjed, sebe, pucaj, pucaj, brzo, ja da ne bi... Stojite tu, ne mrdajte se. Eto ga, pade. To je tako kad se mi tu zajebavamo, a opasnost je posvuda. Šta sad da nisam imao napunjenu pušku? Svaka čast Buras, skidam kapu, a jesi mu pičku slomilo, ono je svaka čast legendo. Ti ćuti bre. Jao. Jao. Šta je ovo? Gdje sam ja to jadan? Gdje je moja kajgana? Jebote Buras, ovaj se napio ko majka od one Dunjevače, a nije niš prije toga jeo jazavac. Ma pusti ga bre, do jutra će da se otrezni. Važno je da je drugar Stefan jebo majku onoj mečki. Majke mi, pa drug Danilo se boga mi zgazio malo jače. Koji mi je moj bio da mu dajem Dunjevaču? Ma svi ste vi dobri djetići moji, ali Dunjevače nema bolje djevojke. Šta je? Meni trebalo sve ovo. Mogo sam i kod kuće da pijem, a ne u ovoj pripizdini. Znači Buras, ne mogu vjerovat kak se lik zgazio, znači nacrcan je toliko da govorit više ne može kak treba ono. Ma koga jebe sad? Tu ćemo i onako svi da prespavamo, a sutra idemo dalje u šumu. More bre, ako hoćeš da idemo i mi s vama, sutra ulovimo nešto pa onda idemo po žene, pa s njima onda negde dalje. U redu Cope brate, dogovorit ćemo se. Ajde laku noć momci. Laku noć.